Ya anhte mayat mahkawn ai gaw, anhte na sai i, anhte galoi mung na ga ai, ba jahku mung anhte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam gaw, anhte galoi mung na taw ai ga si re. Dai gaw hpa re i? Karai Kasang nang sha chyoi pra nga ai. Karai Kasang man kaw sha ngai tsun na re. Grai lachyum rawng ai. Karai Kasang nang sha chyoi pra ai. Dai ni, anhte tingnyang chyoi pra ai ngu gaw, Karai Kasang chyoi pra na rai nga. Anhte nawku Htingnu dai shara chyoi pra ai ngu gaw, Karai Kasang chyoi pra na re. Dai ni anhte yawng chyoi pra ai ngu gaw, Karai Kasang chyoi pra na re. Anhte hpung up wa chyoi pra na, buga hpung chyoi pra n re. Anhte shang lawm ai ni kaja na chyoi pra na, ndai buga hpung i nhtoi jahtoi chyoi pra ai lam n re, chyoi pra ai lam langai sha nga ai, dai gaw Karai Kasang re. Dai hte maren sha re, dai ni anhte tsun na lam mung da Karai Kasang a man kaw sha nga ai. Hpung up wa lam kaw n tsun ai ga, n mai tsun ai ga, shada da n mai tsun ai ga yawng, Karai Kasang a man kaw tsun na lam re. Dai majaw grai tsun mayu ai ga hpe mung, tsun na shara gaw Karai Kasang a man kaw re. Galoi mung na taw timung, anhte malap mali rai chye, bai shadum ai lam re. Dai ni na mungga, hpye ai amu hpe galaw ai ni? Hpye ai amu gaw hpa re i? Dai rai nga, Karai Kasang chyoi pra ai, ngu na Israel myu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai, kaga chyoi pra ai lam hpe tam ai a majaw, hpye ai amu hpe galaw ni re. Nanhte tsun shaga na lam nye a man kaw sha nga ai, kaga man kaw sa tsun ai rai yang, dai hpye ai amu hpe galaw ai lam re. Ya nye a mungga matut manoi, Jaw Jau laika daw kaba 17, yawng ting kaw, shi na madung chyum daw gaw hpa re i nga, daw kaji 7 rai nga, ngai hti dan na. Dai hta kaga, namla hpe, numla ngu hpe tsun ai rai nga, numla hpe ra tinang a hkumga sa jaw nna, hpye ai amu hkan galaw ai zawn, htawng hpang e galaw lu na n rai. Karai Kasang a man hta lai na, kaga langai ngai a man, masha a man kaw mi rai rai, nat hpara a man kaw mi rai rai, sumla a man kaw mi rai rai, hkumga sa jaw ai rai yang, hpye ai amu hpe galaw re. Karai Kasang chyoi pra ai hpe malap kau ai, hpung up wa chyoi pra ai shadu ai. Karai Kasang chyoi pra ai hpe malap kau ai, mying gumhkawng ai ni she grau chyoi pra ai shadu wa. Karai Kasang chyoi pra ai hpe malap kau ai, mawn sumli shakya da ai hpe chyoi pra ai shadu ai. Nawku Htingnu hpe chyoi pra ai shadu ai. Dai ni anhte mayat tsun htet mat mai, lam shagu chyoi pra wa ai gaw Karai Kasang chyoi pra na re, ngu hpe, Israel myu sha ni hpe lang hte lang, lang hte lang Jaw Jau laika kaw shadum ai. Dai ni Israel myu sha ni ngu gaw anhte hte maren sha rai nga. I taw, Egutu mung kaw shaning 400 ning ram nga lai wa sai re majaw, Karai Kasang a ga hpe na ai, yawng hkan galaw ai, ngu nna, anhte Chyum laika hti yang dai hku shadu chye. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe na timung, yawng hkan galaw n rai nga. Karai Kasang a ga hpe na timung, aten shagu hkan shatup ai n rai nga. Taw, mayam prap kaw nga lai wa sai re majaw, dai kaw na arawn alai ni lawm wa, lawm wa ai re majaw, Karai Kasang gaw nye a man, nye a sum kaw jaw jau yang she, Karai Kasang hpe nawku ai lam re ngu hpe malap kau na, sum kaw n nawku ai sha, shanhte kam ai, shanhte myit lu ai, shanhte manu ai shara kaw nawku ai a marang e, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe bai shadum ai lam rai nga. Hpye ai amu, Myen hku gaw, မှားယွင်းသောအလုပ်. Karai Kasang masat da ai kaw na, n re ai sha, tinang myit lu ai hku, masha kaja ai ngu na shadu ai hku nawku daw jau ai lam gaw, hpye ai amu re, hpye ai amu re. Ya ne Jaw Jau laika hpe, daw kaba 1 hpang 1 sharin mat wa. Ya dai ni du hkra, Karai Kasang a hpang de sit shang na matu, step lahkawng nga. Langai gaw, shara rai nga, gara i, sum kata kaw na sha, Karai Kasang hpe hkungga jaw lu ai. Shara, nambat lahkawng, ndai hkungga hpe jaw lu ai mung, yu maya masha n re, hkinjawng sha re. Israel myu sha ni n chye i, chye ai lang hte lang na ga ai, lang hte lang na, rai timung, dum ai i, n dum ai da. Shanhte myit lu ai hku, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Shanhte shadu ai dai kaja grau hkrak na re, masha grau ra na re, ngu na, myit nna galaw na Karai Kasang hpe nawku daw jau. Karai Kasang gaw dai majaw hpa tsun ai i nga, daw kaji 3 kaw shi tsun ai. Israela kashu kasha ni hte da, marai langai ngai, Israela amyu sha ni hte rau nga taw nga ai i, ndai kaw na da, dumsu sagu bainam re ai hpe, dap kata e sat ai rai timung, dap shinggan e sat ai rai timung da, Yehowa a sum man e Yehowa hpe nawng na matu, shawa sum chyinghka de n la sa ai rai yang, Yehowa tsun ai gaw sum kaw re na nga ai rai timung, ya dap kaw sat re na, ndai kumga kaw, anhte dap kaw, i, shawa sum de n sa ai, ndai kaw sha byin ai hku nawng na, i, dai kaw she masha gaw law ai, dai kaw nawng dat na re, ngu na Karai Kasang hpe nawng ai lam hpe da, Karai Kasang gaw hpye ai amu ngu tsun nga ai. Dai wa gaw da asak sat ai mara nga ai re majaw, amyu kaw na sumri dan kau na re, dan kau na re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu gaw, anhte masha ni myit la na, dai gaw kaja na re ngu na woi galaw ai lam n re. Dai hte maren sha re, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu gaw, anhte mu ai lam hpe yu la nna, oh, dai gaw grai htuk nga ai ngu na, galaw ai hkan galaw ai lam mung n re. Jaw jau ai lam ngu gaw, jaw jau laika ngu na nan Karai Kasang hpe hkra hku nawku daw jau ra ngu hpe Karai Kasang sharin ya ai lam re. Maga mi hku na, dai ni anhte nawku hpung masha ni hpe shadum yu. Nawku ai lam ngu gaw, kalang kalang anhte na ai kaw na mung hpang wa, mu ai kaw na mung hpang wa, hkan galaw ai kaw na mung anhte htung hku na rai wa. I, dai ni anhte ya na zawn e yawng dung ai, tingnyang hpe madung shada na, mungga hpe zim re na madat ai ngu gaw, kaji e kaw na anhte a kanu kawa ni shaman jaw dat ai majaw rai nga. Karai Kasang hpe dai hku nawku daw jau ra ai, ma e, anhte kaji e kaw na mungga she n chye madat timung mu ai, i, galoi mung hkan sa taw nga ai, re majaw anhte a dai ni du hkra Karai Kasang hpe nawku daw jau lam dai hku maju jung dai re. Dai hte maren sha re, anhte a kashu kasha ni hpe mung, ya dai ni anhte a kaji kawa ni jaw da ai nawku htung hte maren matut nna anhte nawku daw jau shangun mayu ai rai yang, dai ni anhte kashu kasha ni hpe n jawng n ngang ai nawku ai shara de n mai dat ai. Dai re. Dai ni sara nang tsun ai n jaw n teng ai nawku ai shara gaw hpa re i? Hpye ai shara rai nga. Hpye ai amu hpe galaw ai ni, hpye ai amu hpe galaw ngu gaw hpa re i? Mayat tsun sai. Masha e myit lu, nanhte gaw masha grau ra na re. Ngai feeling gaw, ngai gara hku hkam sha ai, hkam sha ai hpe madun ai hku na nawku ai lam, dai ni mahkra gaw hpye ai amu hpe galaw ai re. Dai amu hpe hkum galaw mu, dai ni gaw sat ai mara nga ai ni re, masha sat ai, Karai Kasang tsun ai gaw, wenyi sat ai ngu hpe tsun ai ga rai nga, wenyi hpe sat ai ni re, wenyi hpe sat ai ni re. Dai majaw ya ga shaka dingsa hti yu shaloi, Karai Kasang hpe da, nawku daw jau ai shara langai sha re, dai gaw sum re, sum re. Dai ni na hku nga anhte nawku htingnu rai nga, nawku htingnu re. Dai hku tsun na, Karai Kasang hpe nawku daw jau, nta kaw n mai sai i, shinggan kaw n mai i, hpun pawt kaw n mai i, ashe mai law, Karai Kasang gaw shara magup kaw nga ai re majaw, gara kaw mung nawku daw jau mai. Rai timung, dai ni anhte san sha chye da ra gaw, nawku htingnu ngu gaw, Karai Kasang shi hpe nawku daw jau na matu, sasan da ya ai shara re. Dai re. Dai ni anhte nawku jawng mung n ra sai, nga ni law law nga. Nawku htingnu, nawku jawng byin wa ngu gaw, masha e myit yu nna, sawn yu nna, galaw yang kaja na re, ngu na byin wa ai lam n re. Karai Kasang nan jaw jau laika kaw na, shawa sum, shawa ni yawng hpawng ai shara, ya dai ni na hku nga nawku jawng. Dai shara gaw Karai Kasang shi nan, nanhte zup ai shara, nanhte hpawng ai shara, ngai shanu ai shara re. Dai re, nang gara hku mung mai nawku daw jau ai, rai timung, anhte n malam na ahkyak ai. Nawku jawng ngu gaw Karai Kasang anhte hpe nawku daw jau na matu matsun da ai shara rai nga ai. Dai rai nga. Ndai nawku daw jau ai shara kaw na, malap kau na nawku jawng n ra sai law, nta TV shawng kaw ngai grai ting mai nga ai. Ngai grai sha manu hku na nawku daw jau na, dai hku sha rai mat wa yang gaw, Israel myu sha ni hpe tsun ai, sum de n sa ai, nanhte kam ai hku dap kaw, nawku daw jau rai yang gaw, hpye ai amu hpe galaw ai rai nga ai. Karai Kasang e masat da ai shara n re, kaga de, masha e myit lu hkaw na lajang la ai shara gaw, nawku daw jau ai lam hpe hpye ai amu galaw ai lam re. La sa ai hkumga hpe, Karai Kasang lata de nawng jau na matu, anhte ga anhte ra ai hku wan nawng na, nawng jau dat ai a marang e, Chyum laika kaw mu lu ai, daw kaba 10 kaw Arun na kasha lahkawng Karai Kasang a man kaw si ai. Nawng ya lu ai lam, kam mara n mai nawng ai, la sa ai hkumga hpe Karai Kasang a man kaw manam pyaw ai hkumga tai na matu, nawng ya lu ai masha langai sha nga ai. Hkinjawng rai nga ai, hkinjawng rai nga ai. Ya hkinjawng nga re majaw, nanhte myit na re, tingai gaw anhte nawku jawng sa ai, anhte lu ni mahkra hpe Karai Kasang a lata de lu du na matu, hkinjawng ngu gaw hpung up hpe tsun ai re i? Masha hpe tsun ai n rai nga. Hkinjawng ngu gaw sara num re i? N rai nga. Sara ni re i? N rai nga. Kadai ni re? Chyum laika gaw tsun ai, hkinjawng, Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang e san seng shachyoi shapra da ai, Karai Kasang e masat ya. Ya dai ni anhte la sa ai hkumga mahkra hpe Karai Kasang a shawng wa anhte nawng jau ai, marai langai a marang e sha Karai Kasang hkap la ai re. Ndai marai langai kadai rai, nanhte a hpung up wa n rai nga, kadai re? Chyum laika gaw, anhte a kaba dik tup ai hkinjawng gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw masha a lata hte galaw na Karai Kasang hkap la n re, kaba dik tup ai Madu Yesu a marang e sha Karai Kasang a ntsa de anhte nawng ai hkumga ni du ai re. Myen hku nga gaw yu yu li rai nga, asan sha re Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Karai Kasang e san da ai masha n re ai sha, Madu hta grau nna, anhte law malawng grau na popular byin ai masha a hpang de hkan chye, grau na mying kaba ai ni a marang e kyu hpyi hkam yang she, Karai Kasang na na zawn re na, anhte shadu chye ai dai ni na ni? Chyum laika wa asan sha tsun ai, hkinjawng a marang e sha ngai hkap la na re. N rai yang gaw hpa byin ai? Dai jaw ai, galaw ai lam ni mahkra mung hpye ai amu hpe galaw ai rai nga ai. Dai majaw shara shut jang, anhte hpe nawng ya ai Madu shut jang, anhte galaw ai amu ni mahkra gaw hpye ai amu hpe galaw ai re. N jawng n ngang ai, nawku ai lam rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang a mying hpe anhte n gawn n sawn galaw ai lam re, tara kanu shi kaw rawng ai, hkum galaw, hkum galaw. Dai ni anhte Karai Kasang a mying ngu gaw, anhte a hkam sha lam hpe lu shapraw na matu, Karai Kasang a mying hpe gang n mai, anhte a mying gumhkawng na matu, Karai Kasang a mying hpe anhte majoi majoi n mai tsun ai, anhte a galaw mayu ai lam hpe lu galaw na matu, Karai Kasang a mying hpe la nna galaw ai lam ni mahkra gaw, hpye ai amu hpe galaw ai lam ni re. Ya dai ni, lang na anhte tsun chye, akyu grai hpyi na, Karai Kasang, kyu grai hpyi na ngai mat ai, kyu grai hpyi na ngai lawt ai nga. Tsun mayu ga gaw, kyu hpyi na Karai Kasang shabyin ya ai ngu hpe tsun ai ga rai nga. Rai timung, kalang kalang anhte ga hpe htum hkra n tsun ai rai yang, anhte kyu hpyi na, hpung up wa kyu hpyi na she byin ai zawn zawn, tinang kyu hpyi jaw na she, dai wa bungli lu ai zawn zawn re na anhte tsun chye, dai hku mung shadu wa chye. Rai timung, dai ni anhte hpyi na anhte byin ai n re, hpyi na anhte mat ai n re, hpyi na anhte lu ai n re, anhte hpyi ai lam hpe Karai Kasang e hpa byin ai, shabyin ya ai a marang e sha, anhte lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte grai kyu hpyi shaja ai, n kaja n re, kaja ai. Rai timung, anhte a san sha chye da gaw, tinang lu galaw na, lu ai lam gaw n re ai, Karai Kasang e shabyin na, byin ai lam she re. Dai grai ahkyak ai. Kyu hkum hpyi mu, ngu na tsun ai n re, hpyi ai ahkyak ai. Rai timung, kalang kalang tinang hkum tinang kyu grai hpyi, grai hpyi re yang, tinang galaw na lu ai zawn re masha gaw, hpa byin ai, shadu wa chye ai. Karai Kasang byin lu ai, Karai Kasang galaw lu ai, ngu ai kaw na, ngai galaw lu ai, ngai hpyi na, ngai jaw na, ngu ai, ngai ngu ai de du ai, myit masin mung hpyi ai amu hpe galaw ai ni a myit masin rai nga ai. Daw kaba 17 matut na hti mat wa sai Karai Kasang gaw, hpyi ai amu galaw ngu gaw hpa re i, daw kaji 10 kaw matut tsun ai. Asai lu sha ai, asai lu sha ai rai yang gaw, dai wa hpe ngai are nna shi a amyu hta na sumri dan kau ya na ra ai. Sai sha ai gaw hpyi ai amu hpe galaw ai lam re. Dai ni anhte kaji kawa nkau mi sai n sha, hpa majaw ga shaka dingsa gaw Karai Kasang tsun da n mai sha nga na anhte n sha, ya nkau mi dai gaw i sai n sha, hpa majaw Sara Chyum laika gaw tsun nga le taw n mai sha. Dai gaw sha ai n sha ai gaw anhte a lata la ai lam she rai. Ya Chyum laika gaw tsun nga, Karai Kasang gaw Mawshe kaw na, Arun kaw na kadai hpe tsun u? Israela amyu sha ni hpe tsun u. Anhte Wunpawng amyu sha ni she rai. N seng ai. Sha n sha gaw anhte a lata la ai lam she rai. Rai tim, ndai mungga gaw anhte hte n seng ai i? Seng nga ai. Karai Kasang hpa tsun mayu ai re, dai ni sai sha gaw hpyi ai amu hpe galaw. Dusat sai sha ai. Chyum laika gaw kaji 11 gaw tsun ai, hkum sha mu, hpa majaw nga yang da, hkum shan a asak gaw asai hta rawng nga ai. Asak gaw asai kaw rawng ai da. Ndai asai gaw i, asak rawng nga ai re majaw, asak rawng nga ai re majaw, Karai Kasang hte masha a lapran htingrai htingrat galaw na matu, hkungri ntsa hta Karai Kasang tawn da ya sai re. Dai ni anhte ya mungga kaw tsun ai hte maren, asak gaw asai rai nga ai, asai hta asak rawng ai. Dai majaw asak a madu gaw kadai re? Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw anhte asai hpe sha ai ngu gaw, asak n dawm kau sha asai sha lu na n re. Dai majaw asai hpe sha ai ngu gaw, asak hpe dawm kau ai lam rai nga. Dai majaw masha sat ai lam hkum galaw, i, asak hpe, masha a asak hpe anhte masha a lata hte dawm ai lam hpe hkum galaw. Hpa majaw, asai gaw asak lawm ai majaw, asak gaw Karai Kasang hte she seng ai re majaw, nang Karai Kasang hte seng ai amu hpe masha wa galaw ai re majaw, galaw ai wa gaw hpyi ai amu hpe galaw ai wa re. Hpyi ai amu hpe galaw ai wa re. Ya dai ni anhte masha sat ai ngu tsun ai shaloi, ndai gaw dung dawng ai ni myit na re, ndai gaw ngai n lawm ai. Chyum laika gaw tsun ai, masha wa hpe da myit kata kaw na n chyu n dawng ai gaw, dai wa hpe nang hpa byin sat ai lam re. Anhte kadai lawt ai, kadai n lawt ai. Dai mung hpyi ai amu hpe galaw ai re. Dai majaw, kaji 13 gaw Karai Kasang gaw matut tsun ai. Dai majaw da, asai hpe hkum ga na matu, Karai Kasang gaw tsun ai. Dai majaw da, jaw gawng gawng ai ni, i taw, hkan nam dusat ni hkan rim nna, lu rim la na da, sat ai rai yang, pru wa ai asai hpe da, anhte chyai la bai, i, dai hku majoi, i, ga ntsa gaw dai hku tawn kau da n mai da, ga npu de atsawm re na htu lup ra ai da, aga hte kaput kau ra ai da. Tsun yu ga gaw sai hpe anhte hkum ga ra ai, ngu hpe tsun yu ga rai nga, hpa majaw asak rawng ai re majaw asak hpe hkum ga ai lam re. Dai ni anhte masha si ai, hkum tsawp hpe grai hkum ga lara di na anhte makoi mayang ai. Hpa majaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla re. Karai Kasang anhte hpe n si ai aten, asak hkrung ai aten du hkra, ndai nta gaw nsoi nsa bang da ya, asak rawng wa lai wa sai shara re. Karai Kasang hpan da ya ai hkum bung sumla re majaw, wenyi n rawng mat timung, anhte hkumhkrang hpe grai hkum ga lara, makoi ai lam rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, dusat ni a asai hpe pyi, anhte hkum ga ra ai rai yang, mungga gaw, dai ni, Madu Yesu a sai hpe gaw anhte grau na hkum ga ra na n rai i? Dai hpe Israela masha ni hpe shadum ai lam rai nga, dai ni anhte hpe shadum ai lam rai nga. Dusat a sai pyi dai ram manu dan ai rai yang, dai ni Madu Yesu Hkristu a sai gade manu dan ai. Dai ni anhte dum hprang na madu hkyen ai. Dai sai hpe n gawn n sawn di wa gaw da, hpyi ai amu hpe galaw ai wa re, da, hpyi ai amu hpe galaw ai wa re. Anhte galoi mung mahkawn hkawn ai gaw mung lawm ai, chyum mungga gaw lawm ai, Madu Yesu a sai a marang e, nye a myit masin hpe kashin ya ai, nga i. Galoi mung n-gup kaw na jin la, rai timung, ndai myit masin hpe bai hkanu hka, bai jashup hka, bai matsat shabat bang la ai mung, sai hpe n gawn n sawn di ai lam re majaw, dai wa mung hpye ai amu hpe galaw ai re. Dai ni anhte myit masin gaw Karai Kasang sai hte kashin ya ai Madu Yesu, ndai gaw anhte n re ai ni bai ting sang sang bang la ai ni, hkan madat la na bang la ai ni, law law nga ai, dai mung hpye ai amu hpe galaw ai re da. Sai hpe n gawn n sawn di ai lam re. Dai ni Madu Yesu a sai a marang e anhte mara kaw na lawt lu ai. Dai ni anhte nkau mi gaw mara de bai gumhtawn bang ai. Dai mung sai hpe n gawn n sawn di ai re majaw, hpye ai amu hpe galaw ai wa re. Dai ni anhte Amerika mungdan gaw Karai Kasang chyeju a majaw mungdan kaba du sai, grai dinghku ni hte grai pyaw na, dum nta mari na grai re na nga taw sai ni, bungli lu ai, i, kashu kasha ni hte alum ala nga taw sai. Dai kaw na n hkru n kaja de bai galaw na, tinang hkum tinang bai duk hka tam la ni law law nga. Dai mung, Madu Yesu Hkristu anhte hpe shalawt da sai chyeju hpe n gawn n sawn di ai, sai hpe n gawn n sawn di majaw, dai mung hpye ai amu hpe galaw ai re. Anhte hpe dai ni sai hte mari la ai da, chyum mungga gaw. Rai timung, anhte hkum anhte bai hpa byin ai? N hkru n kaja ai Satan a lata de bai tinang hkum hpe dut sha ai lam mung, hpye ai amu hpe galaw ai rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu sai de anhte hpe hkye la ai ngu gaw, anhte a matu kabu gara shiga rai nga. Rai timung, dai ni anhte masha law law gaw kabu gara shiga ngu hpe n kam madat ai, madat mayu gaw hpa re? N kaja ai shiga ni rai nga ai. Facebook yu ai, ngai chye kadai mung Chyum laika nau hti na ndai, kadai wa hpa n rai n kai tsun sai kun? I, dai ni Chyum lai Facebook kaw yu jang, seli seli byin wa ni ngu gaw, masha nau n tsun gu ai lam ni hpe tsun na seli byin ai rai nga. I, masha tsun, masha ni wa madat gaw madat mayu ai, tinang hkum tinang gaw n tsun gu ai. Ndai n tsun gu ai lam ni hpe rawt na tsun ai ni gaw, dai ni mungkan gaw seli byin ai rai nga. Hpa majaw masha gaw dai rai nga, n kaja ai lam, n mai tsun ai lam, n na ging ai lam hpe na mayu ai, dai ni tsun ai hpe anhte hkan madat. Ya anhte nkau mi, anhte nawku hpung masha ni kaw n nawm ai i? Anhte Hkristan ni nkau mi san ai. Shara, ya Facebook kaw, kyu hpyi na hka kaw na tsabyi tai wa, gara hku re kun, nga i? Jum da ai rai kaw na ja tai wa, gara hku re kun, jaw kun, n jaw kun, nga tsun. Ngai gaw hpa myit dai i nga, ndai woi galaw ni gaw mara n rai nga, nanhte shang madat ai ni a mara rai nga, ya anhte mungga ni law law nga ai. Dai ni KBC ginjaw kaw na mung jahpaw jahku mung shani shagu na lusha ngu na, ya anhte n dau ai. Bat mi kalang mungga, laban shani shagu mungga, anhte ginwang kaw na mung mungga, ya dai bat nga yang Sara Kaban Lang doi na rai nga. Ndai kaw na ga san ni langai mung ngai hpang sa san ai masha n nga. Ndai n rai n kai re ni hpang hkan madat la na, shara dai gaw hpa re kun? Anhte a nna ni, jaw ai hpe n kam madat ai, n jaw ai hpe madat ai mung, nang hpye ai amu hpe galaw ai rai nga ai. Jaw n jaw hkum san, galaw ai ni a mara n re, dai ni anhte hkan madat ai, hpaw madat ai ni a mara re, hpye ai amu hpe galaw ai lam re. Dai lam ni mahkra hpe, Chyum laika tsun ai, shawa sum de la sa rit, shawa sum kaw la na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam gaw, i, galaw ai lam re, shawa sum ngu gaw, anhte ya na zawn e kamsham ai ni yawng hpawng chyawm re na, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam rai nga ai. Karai Kasang tsun ai shawa sum kaw la sa ra ai. Dai ni anhte shawa mahkawng ai ngu gaw, hpung up wa myit chyu na, anhte MIKBC, ndaw nga ai Jinghpaw ni sha jawm mahkawng ga, i, ndai kaw na nawku hpung woi de ai ni dai hku gaw galaw yang, kaja na re, ngu na, anhte mahkawng ai lam n rai nga ai. Karai Kasang mungga kaw matsun ai majaw, anhte masha ni hpa byin ai? Hkan woi galaw ai lam she re. Dai ni anhte dinghkrai hku na, kyu hpyi ai dinghkrai hku na mungga madat ai, ngai hkrai nga na re, n mai i mai, mai. Rai timung, Chyum laika gaw Karai Kasang tsun nga, Chyum mungga gaw, sum de, shawa sum, anhte kamsham ai ni langai hte langai ya na zawn e kanawn mazum re nna, rau sha Karai Kasang hpang de sit shang ai lam mung da, Karai Kasang galaw na matu matsun da ai lam re ngu hpe mung anhte n mai malap ai, n mai malap ai. Dai majaw, dai ni anhte hpye ai amu hpe galaw ai ngu gaw i, Karai Kasang ra ai hku n re sha, tinang ra ai hku, Karai Kasang mu ai hku n re sha, masha e mu ai hku woi galaw mat ai ni mahkra hpe, hpye ai amu hpe galaw ai ni rai nga ai. Ya mayat tsun sai, hpye ai amu gaw hpa re i? hpye ai amu ngu ai lachyum gaw hpa re i? Chyum mungga gaw tsun ai. Israel myu sha ni, nanhte hta moi galaw ai zawn, ngai masat da ai shara kaw n re ai sha, ngai hpe nawku hkungga nawng ai rai yang, Chyum mungga gaw tsun ai, moi galaw lai wa sai zawn, nga tsun ai, moi hpa galaw ai dai ni? Taw, Egutu mung kaw nga ai re ai majaw, Egutu masha ni zawn, i, sumla nat hpara ni hpe nawku daw jau ai lailen shan ni gaw hpring tup nga, daw jau wa sai. Ya dai ni bai nanhte daw jau ai ndai nat hpara ni hpang de bai nanhte sit shang ai rai yang gaw, nanhte hpye ai amu hpe galaw ai re. Lachyum nga nga. Hkanan mung kaw du ai, mayam re ai majaw, Madu shangun ai hku na asak hkrung ai lam hpe Karai Kasang nau mara n shakawn ai, rai timung, Karai Kasang hkye la ngut ai hpang, gara hku nawku daw jau na, i, Hkanan mung de woi wa hkrun lam gaw Karai Kasang atsawm matsun ngut ai hpang, i, ga shadawn dai ni anhte zawn e, Karai Kasang a mungga hpe atsawm madat na hka lu hkam ngut sai ni, Karai Kasang lata la sai ni, e, kalang mi bai nhtang de kayin ai rai yang, sumla naw ai, nat hpara naw ai, anhte gaw nu naw ai, maga de bai kayin ai rai yang gaw, nang hpye ai amu hpe galaw ai re. Lachyum gaw dai ni Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte a hkumhkrang myit masin mahkra ap ya rai nga. I, Chyum mungga kaw gaw Karai Kasang ngu ai la nnan hpang de, anhte gaw num nnan zawn re nna hpa byin ai, shingran ai lam re. Dai majaw Karai Kasang hpang de nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe jaw jau ai ngu gaw, Karai Kasang hte anhte kungnan da ai lam rai nga. E, Karai Kasang hpe kungnan da sai Israel myu sha ni, ya dai ni anhte hka lu hkam da sai ni, Hkristan tai sai ni, kalang mi bai nhtang de kayin ai, gaw nu naw ai, sumla naw ai rai yang, nang Karai Kasang hte kungnan da nga dinglen, kaga nat hpara hte bai kalang bai hpa de hkungran ai lam re majaw, nang gaw hpye ai amu hpe galaw, num shaw, la shaw ai hte bung nga ai. La lu nga dinglen, la kaga bai tam ai. Num lu nga dinglen, num kaga la bai tam, kaga num bai tam ai. Dai hpe hpye ai amu galaw ai rai nga ai. Anhte gaw dung ai ni myit yu na re, dai gaw anhte n lawm na re, i. Num shaw la shaw ai lam n nga ai. Dai hpye ai amu hpe anhte galaw ai n rai na re. Dai ni anhte Hkristan law law wa, kaga num hpe, kaga la hpe, num shaw la shaw ai lam hkum galaw, tara kanu shi gaw tsun da. Anhte gaw masha ngu na sha anhte law malawng chye nna, dai ni anhte gaw nu naw ai, nat hpara naw ai, sumla naw ai lam ni mahkra mung, hpye ai amu re, shut ai lam re, shut ai lam re. Ya, dai ni anhte Hkristan ni, n mu lu ai Karai Kasang hpe nawku daw jau u, nga yang, anhte daw jau mayu gaw hpa byin ai? Mu lu ai mauhpa lam ni hpe anhte daw jau mayu ai. Chyeju hpe jaw lu ai Karai Kasang hpe nawku shakawn mu nga yang, anhte hpa byin ai? Chyeju hpang de anhte hkan sa chye. N mu lu ai hpe anhte kamhpa na malai, mu lu ai, yoga shamai ai, mauhpa shamai ai, mauhpa tsun ai, i, grau na gumhkawng ai, grau na hkyik hkam ai hpang de anhte hkan sa. Ndai lam ni mahkra gaw Hkristan tai nga dinglen, anhte n dum shami hpye ai amu hpe galaw hkrup ai lam rai nga ai. Jaw Jau laika daw kaba 17 gaw dai rai nga ai. Mayat anhte tsun ai, Karai Kasang e, da, nang sha chyoi pra ai wa re. Karai Kasang hta chyoi pra nna, kaga masha chyoi pra ai lam hpe tam ai mahkra gaw, hpye amu galaw ai lam re. Dai ni anhte tsun na na, shara mung langai sha nga ai, da, Karai Kasang a man kaw rai nga ai. Karai Kasang a man kaw anhte a myit masin mahkra n tsun ai sha, masha a man kaw tsun hkawm ai. Masha a man kaw tsun yang she, masha wa kaw na anhte hkam la yang she, i, masha hpe nawku daw jau ai lam ni mahkra mung, hpye amu hpe galaw ai lam rai nga ai. Ya dai ni anhte 11 ning de rai wa sai. Karai Kasang chyeju san san rai nga. Dai majaw dai ni anhte nawku daw jau ai lam bat shagu, nawku Htingnu kata de shang wa sai kaw na gaw, ndai nawku Htingnu gaw san seng ai shara rai nga ai. Nawku jawng hkyik nna, nawku jawng san seng da na n rai nga. Hpa majaw, Karai Kasang e shanu nga ai, Karai Kasang shi nan tsun ai, san seng chyoi pra ai Karai Kasang nga ai shara re majaw, ndai nawku Htingnu mung san seng ai shara re, san seng ai myit masin de shang wa ra ai. Dai ni anhte hpung up wa hpe n mai tsun dan ai, masha hpe n mai tsun dan ai lam ni mahkra mung, bat mi kalang nawku htingnu de sang wa ai hte, masha n na timung anhte myit kraw na tsun ai mahkra hpe anhte dung nga let, akyu hpyi let mai tsun ai. Chyum ai ga tsun ai, nye a man gaw tsun na shara rai nga ai. Dai majaw, anhte MIKBC nawku hpung masha ni, teng ai, jaw ai, Karai Kasang e matsun da ai hku na, matut na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni, tai sa wa ga, ngu, dai ram mi hte mungga hte n-gun jaw mayu hku re, ngu, grai chyeju kaba sai. Anhte hpe mungga hte e htawn tsun ya ai sara kaba hpe grai chyeju kaba sai law. Ya aten hta e, anhte na dai ni na, nawku hpe e hpungdim na matu, hti hkum shi hpe e mahkawn ngut ai hpang e, anhte a sagu rem wa shaman na e, Amen nga masum lang tsun ai, tsun nna, dai ni na nawku ai lam hpe hpungdim na ga ai.